Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center. U Myntri Rangbah ka Meghalaya, u Conrad K Sangma, ynne da booh mooyurim, wei da wai u ya kiwa boon ki kam pynroi wa dep chna ha Babadam, West Garo Hills, deiwa emlang u Lamphang u Thomas A Sangma, wa u Myntri ka thnat PHE u Marcuise Marak. Kawi na kiwa da wai toh ka Garo Hills Food Park, kawa da sdang da ka All Garo Hills Multipurpose Cooperative Society, wa yahkhmat da u Father Sonny Mavilil. Kani ka food park toh kawa da pynlut waroh da ka sorkar jylla, yow chna hei dor wa 15.73 klur, kawa kynthup ya ka mustard processing unit, ka cashew processing unit, ka high-tech food lab, ka ginger processing unit, ka solar power plant, wa 25 tylli ki cold storage unit. U Conrad hawa e klam da ong wa ka sorkar jylla da booh ko ki laad ki luti wow yarap ya kiwa rep, deiwa sikai ya ki leh kammon wow song ya ki mar yong ki, u pynkylla ya ki mar rep cha kiwa boon ki jait, wei kamjooh wow yarap pynlai yaw ya kini ki mar yong ki. Kani ka Agro Food Park toh kawa ye u chim haduh 100 metric ton ki mar rep, wa dang dep khait dep rep chisnem, wa kynthup naduh u ynem, u sying, u kwai wa u cashew. U Conrad da khana u leh wa ha kini 6 snem, da wai 166 tylli ki processing unit, neitæ 154 tylli ki warehouse, wa 34 tylli ki cold storage, kiwa em wat ha ki thaw wa em chakdong chachmiang ka jylla. Da pyntip u leh awjan 357 klur da booh bhah yow chna ya ki thaw wow rah ya ki mar naduh ki thaw rep haduh ki thaw pynkhuid pynchna. Wei ini da yarap ko wow pynkuh da ar chah i yoh nong kiwa rep, kiwa da em 4.5 lak tylli ki manyung. Kamtæ da yooluti wa kani ka Agro Food Park ha Babadam daw man ko kam ka nongmuna ya kiwi wa bood ki. Da khana u leh wa daw pynman ya yah ya kiwa rep cha kiwa boon ki thaw yow tip ki, wei yow yoh buit ki na ki para wa rep. U Conrad da wai u leh ya ka Areca Nut Processing Unit, wei da booh mooyurim u yow chna ya ka PA Sangma Shopping Complex ha Babadam. This is just fully for Assam. Or it can be used for No, sir. Yeah, just 1 minute. I got an Italian friend who came the other day. They said it can be used for generating electricity. This one? This one. Yeah, like, this one. Burn it. Oh. Yeah. Burn this one and then electricity. Yes. And that only I gave, you know. Yeah. This is the first unit run by our local area people here. Otherwise, Yeah, earlier. Now it is fully solar, and this has also And this is powered solar. Yes, solar, solar power. Solar power. Solar power, completely, yes. 10 kilowatt, three machines can be run simultaneously. Then we have aggregated about 10. Yes, sir. डाल दिया है। हाँ, अच्छा, it's okay, बात है। It's okay. Yes. Yeah, 30 kilowatt power is required for this. After, Misokena, aro jeti ka Misoken, ya ko mai ki tharia, mai ki khu khadata, bukan khoja, ini naman, nasme masak ko ba joka ko ini nasman, bai ini naman kena sini, ako ba ma kana ma sini khoja. Ini naman, kami ma ko ma ko ma nasman, an ko, na ali ya na macam ko ma area, jol ni macam ni, sini semua wari, macam ni naman ni. Aro ko macam, lal, yellow. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.